Ok, efektivamente Siman di Muzik pa Mucha ta bai tuma lugá. Anto e idea bin dor di un investigashon sientífiko ku mi ta hasiendo òf mi a hasi, awor aki mi tin ku kabi finalis'é, i mi tópiko ta ta kalidat di formashon musikal, dus enseñansa di muzik, den skolnan, muy en partikular skol di fundeshi. Ma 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 Minimanis'é un tiki, ma hasié pa siklo unu awor aki. Dikon mi a skohe e tópiko aki? Pasó mi ta kanando skolnan, mi ta guia pasantenan, studiantenan ku ta na Universidat di Kòrsou ku ta preparando pa bira maestro di skol. I segun mi ta bishitá skolnan mi ta mira ku práktikamente nada no ta wòrdu hasí na formashon musikal den skolnan. Anto durante mi investigashon a sali dilanti kuantu benefisio e formashon e edukashon musikal tin pa e hende su desaroyo. Anto mas yòn bo kuminsá, mas benefisio e hende, pero den e kaso ku e mucha ku ta bai skol, tin. Pasobra ta probá ku muzik ta yuda un mucha su mente Desaroyá hopi mas mihó, e por bai kapta mas mihó riba aspekto kognitivo, e ta e ta e ta un ròl masha importante mes, manera mi a bisa e por bai kapta mas mihó, pero riba e parti sosial emoshonal tambe e mucha por siña ekspresá su sintimentunan pa medio di muzik, muzik ta yuda kalma un mucha, bo por konsolá un mucha pa medio di muzik, e mucha ta siña enfoká tambe mas mihó. Ora tin muzik, pero naturalmente kada, pa kada aspekto ku mi ta papiando di dje awor aki tin un tipo di muzik. Tin muzik tambe pa drumi. Si nos ripará ku fo'i baby, ora un mucha ta yora no, ku e no por papia, kiko ta kalm'é? E e e e melodia suave, e kanto di e mama, ya. Anto a bayendo riba kanto di mama, na fe na baby, ampliashon di vokabulario, algu masha importante. Dikon muzik di mucha ta asina importante? Pasobra e mucha ta siña palabranan fásil i poko poko e ta bai desaroyando ku un un vokabulario mas kompleho, mas kompliká.